Sal, hijo, espérate, está papá haciendo la fogata. La fogata, está haciendo la fogata. Aquí están. Nian, aquí están. Wow, ya te lo coloco. Ahora, espérate. Pero para los palitos. Palitos. No. Palitos para mí. Espérense, por favor, hijos. ¿Sí? Espérense. No, Gerardo, no sabes usar. Gerardo. Gerardo, obedece, por Gerardo. favor. Suelta. Obedece, deja ahí. Gerardo. Oh, no. Ya, ok, pero no hiciste todo. Sí, pero tú... Mamá. No, tú no hágales. Mamá. Ese fuego. ¿Qué, hijito? Mamá, los bomberos. Ya, llamo a los bomberos. Ok. Matita, por favor. Yo que gané uno. Salchichas hacemos. Vamos a hacer salchichas. Nuestra carpita. Mira, le calo los palitos. Ahí están, por ahí deben estar. A ver.